Salam alaikum, on va faire la correction, les ondes de National 2018, section normale PC. ولا تنسونيش في الاخر باش ابوني جيم الله يرضي عليكم. Les données. Détermination de la célérité d'une onde ultrasonore dans un liquide. Les ondes mécaniques se propagent seulement dans un milieu matériel et leur célérité, yani la vitesse de propagation, croît avec la densité du milieu où ils se propagent. Pour déterminer la valeur approximative de la célérité Vp des ondes ultrasonores dans le pétrole liquide, on réalise l'expérience suivante. Dans une cuve contenant du pétrole, on fixe à l'une des extrémités deux émetteurs E1 et E2 qui sont reliés à un générateur GBF. À l'instant t égale 0, les deux émetteurs émettent chacune une onde ultrasonore. Une se propage dans l'air et l'autre se propage dans le pétrole. À l'autre extrémité de la cuve, on place deux récepteurs R1 et R2. L'un dans l'air et l'autre dans le pétrole. Les récepteurs sont à une distance L des émetteurs, voir la figure. On visualise sur l'écran d'un oscilloscope les deux signaux reçus par R1 et R2, voir figure 2. Données. Les deux ondes parcourent la même distance L égale 1,84 mètres. La célérité des ultrasons dans l'air V égale 340 mètres par seconde. L, la vitesse de l'air. La sensibilité horizontale 2 millisecondes par division. إخوان هذه كتعني la sensibilité horizontale كتعني أن كل مربع شحال فيه في الفيجور 2. الكيستيون 1. نقرا الكيستيون 1. Les ondes ultrasonores sont-ils longitudinales ou bien transversales? Longitudinales. كاين عندنا دو تيب اخوان تاع لي زوند لونجيتودينال، لوند سونور و لوند سور لو ريسور، وكاين عندنا جوج ترانسفيرسال، لوند سور لا سيرفاس دو و لوند لو لونغ دون كورد. اذا هنايا غتكون عندنا نجاوب عليها longitudinal. Car la direction de la déformation est parallèle à la direction de propagation la question 2, question توسل. En exploitant la figure 2, déterminer la valeur du retard temporel temps entre les deux ondes reçues. شوف معايا اخوان، فما يعطيك في هذه الكيستيون كتمشي الفيغور 2 كتمشي من الديبار حتى الديبار تاع الاخرى، كتشوف شحال من ديفيزيون عندنا. شحال من ديفيزيون عندنا 2. هذه راه هي طو. دونك اش غيكون عندنا لا ريبونس هنايا؟ غتكون عندنا طو ايغال لو نومبر دو ديفيزيون 2 فوا لا سونسيبيليتي فيرتيكال اللي هي عاطينا 2 ملي سكوند، غتساوي عندنا هنايا 4 ملي سكوند اللي هي باش ندير لها التحويل 4 فوا 10 على بويسونس موان 3 سكوند. باش كنضرب في 10 ناقص 3. غندوز للكيستيون 3. Question 3 montre que l'expression d'Otto s'écrit sous la forme. هذا سؤال سهل. اش غادي ندير انا هنايا؟
3 غادي نقسمها، غادي نقول لوند parcourt la distance L pendant la durée T1. هادشي فين؟ دون l'air. انا دابا خدمت في l'air، عندي الحق نكتب ان في l'air كتساوي لا ديستانس اللي قطعت لوند على شحال تاع الوقت دارت. امبليك كو T1 ايغال L sur V l'air. هالغولاسيون T1 لقيناها خلاها ابار. Même chose pour le pétrole. L'onde parcourt la distance L pendant la durée غادي ندير هنايا T2 dans le pétrole. مزيان، عندي الحق نكتب لا فيتاس في البترول ايغال لا ديستانس على T2 implique que T2 ايغال لا ديستانس على VP واني لقيت هنايا. دابا غادي نشوف لو غوطار طومبوريل ما بين لو دو زوند، غادي تكون مهم اي ما تكون T1 موان T2 ام T2 موان T1. فين عندنا لا بلي غروند فيتاس؟ كاينه في البترول، لان لا دونسيتي تاعو كبر من لير. الا كانت لا فيتاس كبيره لو طون غيكون صغير، اذا غادي ندير انا الكبير اللي هو T1 في لير موان T2. غادي نعوض T1 V او L sur V لير موان T2 اللي هي L sur VP. غنفاكتوريزي باش ب L، غتكون عندنا L فاكتور 1 sur V لير موان 1 sur VP، وكتكون عندنا الغولاسيون الاخرى اللي وصلنا لهنا وندير لها واحد ماركتور. الغولاسيون عندنا فين هي مزيان. اوكي، غنمشي للكيستيون 4 ونرجع نقرا الكيستيون 4 في لي دوني. Trouver la valeur approchée dans la vitesse dans la vitesse VP. La vitesse هي لا ساليريتي. اش غادي ندير؟ غنخدم باخر غولاسيون لقينا. On a O égale L facteur 1 sur V l'air moins 1 sur VP. غادي نقسم على L، غتكون عندنا L على طو على L égale 1 sur V l'air moins 1 sur VP. غنبدل هذيك L طو sur L غنحولها لوتر كوتي، غتولي عندنا 1 sur VP égale 1 sur V l'air moins طو على L. ردوا البال، انا بغيت دابا VP غادي نقلب، ولكن في الطرف الاخر غتولي واحد على داكشي كامل. دونك غتولي عندنا هنايا VP égale 1 sur 1 sur VP moins طو على L. l'application numérique V 340 طو قلنا 4 fois 10 à la puissance moins 3 L 1,84. Après le calcul, on trouve presque 1,3 fois 10 à la puissance 3 mètres par seconde. وهذه هي la vitesse dans le pétrole. نصوبتها هي إخوان، كتكون لي زوند سهلات. ولا تنساونش الإخوان الله يرضي لكم باش ابوني وباش جيم، ولا كان شي تساؤل في الكومنتير. والسلام عليكم، نتلاقاو في التتمة.